Bimana muliki yoitwa Mildred Momanya se litukoria kabere bono nigo abamenye kurwase wodi yakigoro banyarako bakogokera umurobiri obokoringorigwa nabo igokwena nwakobo bwenya kubaterana na bisi yo mwemsebwe ward yo nabo igo amone ya gitari ya busongo korenga nabarabone ko batabire emirobiri yo bwena nigera chikobage kobakonya kigimabuna gutomanya muliki oito Sam Mienda. Lero neli tukulia kabiri tuachira asinginje okorora abantu baitu nakoba maliogo bosaga ese program ya busonge kurukwa giving back to the community igoro alist walenge tukulia raisinga ekenyuro ekiga na keli twalenge igoro nyendero abantu abagotua bange bali age nabo bwate iki problem kinyinge asinginje sukali ya pressure aseri tukulia kabererero nigo abamenyi be wodi ya Kiogoro bagendera konyora obogwenia ingoria korwa ase abisio mwemsie kuboterana nenya gitari ya bosongo na uwo bwani mburiga nyandira manara tgancho banyagitari bambangira mariogo ngenda kono kunini ngora kirembanya pressure anere kurakini bangira mariogo na igweto mubere bube na iwo murwari abaru oburwari mbura iganachi bankonyire bangira mariogo ngende kwerwari ende banarorire ngambia ari nto bugweni yange otorente iro bugweni ga banyagitari baruru bosongo tegwakanira kende bona tonyora mariogo kubwa mono ekerotari chigwikira mbono nkuranyorura yago okonya gati abari baikirana nabagotu au bagokera obokonyi bobugweni bwa ange nagiri gutiru na nyone ngani mbwata manyiga na protect na sobu yebwa ko munde atolete ile jinto mariyo pakanka duwa konya tukunya kumyo ka bijitu ono kotolinka tukanyoro wezefenwa kuwasi yasaye agatoa gori tamuchachi gari ndito kuturwa ni yese hiyo komi ya maendeleo na kwa kweli wewe tugate kule nchukue kama nyene na alwala nkalenda ICU hema na ndushioro bana banga ntakubushia abantu bacandegete nonyena bonigo mu manager abo mu MCA arira ngamba chikogendera kwagania omurubere bunoyo naende chinga kicha mutwe kubwatikana no kugania ku kwarorokanire karatwaruche martitude y'abantu bagitomuganda bw'abantu Kiogoro abanyagitari bagatema bakarwa mariogo bakabariogo bakabantu bonse bagesana kabo batamariogo rero nyandira tokakanga abantu begwoti barire rero muna tuwati nyandira matwanyorra abantu bandende besokere batarengine gitari abange sana ekine kirenge kama giya toro kiringe gwoti abantu nabange barwari tukinyomba bono iga abanyagitari baito ba cooperative na no mwesimiwa naende ba promise ringa naende on the 31st ntubwate program ingabune y'abandi batanyora tegoro na rero gucagaiga naende ntogenda togokonya abantu bakatoranga tugakonyera abantu baito abamenyi abo nigo baria irangamba chikomusira Walter Mochache ase obokoreri bwaye engana yasiriwe no mu manager bwe ward yeyo na tokora sito oyuma masana ku 2010 sito ya wete mkirizi ta wete oja tawasiri ebuwa kimataifa yani tumo ko tumo sebera kiti agendewe akonya abantu baye kize mucho sipanga kirien tuwamono wenu bonene atokonye nziko tubeni mukirizi Muchache nyasamo kekoro korita okorira mange nyasamo mente amona bugiko korakomo tikopija bwaye okore emirimo kero monta mwanje nga nomuyare tena akere ndiyamana asego tuminto asene wuta atokiaye muntu abayo tutaikwenyara atokonye esobula igwaruya etokotera abantu ba Kiogoro ward bine manager yabo number 1 tigabaye umwesimi wari bagabana bandita ko mwambi yamona se cyo mwatu umwesimi wa ward to barimo cyakiri baga agenda takora reme cyane mu bwate number ya kabiri kali amaryogo ka umwesimi wa aroride umwesimi wa tarange me cyanda abantu bakonywanere kero umuntu akure tekobeshu tigariye agore ambulance umuntu karwari ya mu nyogitari umwesimi wa twari ambulance egokonya abantu for free mudata ariko sabubeza akanyagitari mu jibube kamaguta akantenteraba oira abantu nyagitari ko reporter ya Egetaseni Kiandizi TV njinkoro kwa Sam Mienda.